¿Cómo evitar que tu gato orine dentro de casa? No te preocupes, no lo hace para molestarte. Esto pasa muchas veces por estrés, problemas de salud o porque no le gusta su caja de arena. Es como cuando no usas el baño público porque no está limpio. Por eso, primero, lleva a tu gato al veterinario para asegurarte de que esté sano. Luego, mantén su caja de arena siempre limpia, en un lugar tranquilo y prueba diferentes arenas hasta encontrar la que le guste. Finalmente, si ha habido cambios como la llegada de otro animal o una mudanza, dale tiempo y refuerza su rutina con juegos y cariño para que se sienta mejor. Así que la próxima vez que veas un charquito, recuerda, es su manera de decir que algo no está bien.